Ndinguluzu igama lam. Ndize apha Tuesday kwi-prayer lines. Ndathandaza isithandwa ndibeka izandla bendingaphangeli. Ngegama lika Yesu. Name of Jesus. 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 Ngegama lika Yesu. Come out. Phuma. Who are you? Ntoni? Lion. Wena ngonyama. Show yourself. Ziveze. Show yourself. Ziveze. Uyalibala Uthi. What are noba you saying? sefumene umsebenzi uyaphela umsebenzi ngqondo yakhe iba namanambu nambu Ibana alibale yalibala. Or you Ewe. forget? Yenziwa ngibani le ngqondo ukuthi libala. funeka asebenze Ngeke asebenze. uyawufumana Or you kodwa never work. aphela funeke asebenze permanent uhlakaniphile uzawuvusa ikhaya lakhe badle kakhulu lo mntana mncinci phako wabo kodwa ingqondo yakhe I'm asking ningobani. Ndiyabuza, who are you? Angafuna avusa Baleke ikhaya lakhe. zonke izinto You want to bangazama lift up your notshata voice. akwenzeki into zonke izinto zakhe ndizivalile Uzivalile. vale Oh, zonke you've izinto closed. zakhe Ngubani wena? Who are you? sekulunga uqhekeke kuyadibanisa kungadibani Phakamisa. Let him stand up. What's your name? Ngubani igama lakho? Luzuko. Where are you from? Usuka phi? Armanas. Hermanas. Lipikhaya. Where's home? Semqanduli. From Kanduli. Bophangela waye komsebenzi. andide ndofumana umsebenzi permanent ndiba ndibamba nje ndiyeka Nangapha eminyaka. How old are you? ndina-31 31. You are 31. now. uJesu ukukhululile uyesu. Jesus has spoken. Ngihambe yesibingelelo. Go. Ndiye ndakwazi ukufumana ilaa nto umsebenzi. So ndifumene i-contract ye-2 years. So ndizawuqala usebenza kule veki. Enkosi kakhulu, ndiyabulela tata kakhulu.